Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi bumbum mi go̱r liɛŋ kä nath in kɔn tin te rɛy wec kä Gambela. Banɛ rik ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela. Banɛ kɛ kueŋ piny. Kä duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ bä banɛ kɛ kueŋ piny. Kä bia tin kɔn ti lat kɛ rɔ̱diɛn bä bia kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kɛn dup tin kɔn tin dee raan rɔɔdɛ gaŋ kɛ kɛ mi tëëkɛ riɛk mi go̱o̱r ben. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ. Pay Nuɔr Online TV jek dee thiec ɛn ɣöö ji̱n go̱rɛ nɔ bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ban nuŋ kɛ ɛ Nuɔr Online TV bikɛ cua mal a jeki. Ko nhɔak ɛ jɛ loŋ ɛn ɣöö dee ruany ti̱ti̱ dee kɛn cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, nɛy ti kɔn liɛŋ kɛ thok Nuääri. Kɛ ɣöö bikɛ lɛr kɔn tin bee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ nɛn ti naath. Bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat di nɛnɛ. Kiɛ ca tha̱a̱ny ɛnɛ Gambela tiɛtdɛ ro̱dun kɛ rik tin bee kä yɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 7 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr dan bia liŋ thi̱n ɛ com kɛnɛ luäk kɛnɛ ta̱a̱ dan dee raar rɔɔdɛ ti̱i̱t kɛ jɛ kɛ tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ca lat di nɛnɛ tëëkɛ ti ŋuan ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ rɛy wec kä Gambela. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Tëëkɛ rik ti ŋuan ti nɛn kɛ rɛy wec kä Gambela. Kä rik tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee raan dee rɛ liɛŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan rɔɔd woc kä riɛk kɛ jɛ. Ca lat di nɛnɛ liŋɛ gɔaa tiɛtdɛ ro̱dun. Ci nɛy tin te kä piny du jɛ lat ɛn ɣöö ci bɛr ci ɛ kac piny. Wä kɛ kä Gambɛlɛ kiɛ go̱r kɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee kɛn Nuäär dee kɛn kɛ wä jek thi̱n. Kua kui̱c ɛn bi kɛn jac kua jɛ lɛ kui̱c kiɛ kui̱c ɛn bi kɛn yuan ma ca jɛ lat inɔ. Ca lat ɛn ɣöö a wi̱cdun te cuŋkä. Ca nyɔk lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ nɛy tin kɔn tin te kä Ŋuɔ̱ny Yiël Thar Pa̱a̱m. Ɛ kɛn thia̱a̱ŋ kɛ wäär ca kɛ duac ma ca bɛr rɛy wec kä Gambela. Duundɛ ɣöö thil ram mi ca moc kɛ buɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ ca duac ni kɛ mac. Nɔmɔ kɛl mi cɔɔdɛ la̱a̱t. Go̱r jɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈tni dee wi̱cdiɛn dee ti cuŋkä. Kɛn nɛy tin kɔn ti la refugee tin te kä, tin la ji̱ South Sudan tin te rɛy wec kä Gambela kiɛ Ethiopia dee kɛ ruac kɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ. Dee kɛ riɛk ɛmɛ dee kɛn guic kɛ jɛ. Koni run nɛy ti kɔn la ri guic jɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la refugee. Kua nɛm lɛ thop la lɛr ni wä gaŋ rɔ̱dun yɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri tin te kä refugee camp. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn gua̱th dan dɔ̱ŋ dee gua̱n tɛ̈r dee rɛ ben kɛ jɛ. Kä bia jɛ go̱r ni wä bia dun gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee tëkdun dee rɛ gua̱th kɛ jɛ. Ca lɛr ɛmɛ ca jɛ thop kɛ go̱r mal kä mi naan go̱r kɛn wä dee mal dee rɛ thi̱n rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö tëëkɛ rik ti dee lɛ wä kɛ mi bekɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱r yɛ ɛ nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ tëk naath kä Gambela. Kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ. Ɛ jɛn mi la̱r kɛ yɛ lɛr ɛmɛ kɛ jɛ. Ban lɛ jek kä lɛr mi dɔ̱diɛn mi tëëkɛ mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ɣöö bia tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela bia kɛ liŋ. Nikɛ kɔr gua̱th ëëdan ci ri kik tuɔɔk Gambela ŋotdɛ Gambela thilɛ jɛ mal mi te thi̱n. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n duŋni ɣöö ŋotdɛ thilɛ mal mi ci ni ben. Pal na kiɛ thikɛ kuɛn Kuoth kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ben ɛnɔnɔ. Lɛr ɛmɛ jɛn ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun rɛy wa̱ri rɛy ca̱ŋ daar kɛ jäl. Kɛn ri diaal kɔn dɔ̱ŋ dee yɛ mam rɛy dumni kɛ ɣöö bia kɛ tit. A jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.